Tes mic. Oke, halo semua, selamat datang di channel Holis Egg. Di video kali ini kita akan membahas sebuah aplikasi. Aplikasi yang namanya Max Vibes, ya kan? Oke, jadi aplikasi ini adalah aplikasi suara yang bisa kalian pakai buat memanipulasi atau mengubah suara keyboard kalian yang mungkin keyboard kalian biasa kayak gini. Nah, ini keyboard Logitech Bluetooth ya kan, yang nggak ada suaranya, kan pakai membran gitu kan, suaranya ketebak-ketebuk aja gitu kan. Oke, jadi ini adalah aplikasi yang bisa mengubah atau menambah efek suara keyboard pada komputer kalian. Contohnya di sini saya pakai Cherry MX Blue BBT Keycaps. Oke, sebelumnya kita akan dengarkan dulu untuk audionya ya. Oke, jadi audionya kayak gitu suaranya. Di sini banyak banget untuk soundnya ya. Sebelumnya, kalau kalian pengen aplikasi ini, kalian bisa langsung menuju ke websitenya maxvibes.com atau ya kalian ketik aja ini Max Vibes ini juga. Nah, kalian download secara gratis, bisa kalian download dan bisa kalian coba sendiri di komputer kalian. Mungkin kalian butuh gitu ya kan, atau pingin merasakan sensasi suara dari mechanical keyboard tapi nggak pingin beli keyboardnya gitu ya kan, kayak saya. Nah, karena kan memang keyboardnya masih ada, ngapain beli lagi kayak gitu ya kan. Oke, di sini kita akan coba ngetik ya kan. Sebenarnya saya pakai aplikasi typing test karena laptopnya nggak kuat buat membuka banyak aplikasi sekaligus, nanti suaranya delay kan nggak enak ya kan. Makanya kita pakai notepad aja gitu ya kan. Oke, kita akan coba ngetik halo semuanya gitu. Selamat datang di channel Holis Egg. Tuh, gak enak suaranya, terlalu tajam gitu. Kita pakai ini aja. Di video kali ini kita akan mencoba sebuah aplikasi yang bisa menambah efek suara keyboard kalian kayak gitu. Oke, nggak enak deh suaranya, kita ganti aja. Oke, aplikasi ini bisa menambah aura atau suasana mengetik kalian jadi kayak pakai mechanical keyboard. Oke, jadi memang saya mencoba aplikasi ini itu karena tadi buka Facebook, kemudian nemu postingan salah satu teman gitu ya kan, Om Fajar, Om Malik itu nge-share postingan dari TikTok gitu kan, ada yang bikin video di TikTok, bikin mechanical keyboard harganya 0 rupiah gitu kan tertarik gitu kan, tak klik, ternyata ada atau aplikasi kayak gini. Tuh. Aplikasi ini bisa di-download secara gratis melalui website maxvibes.com dan bisa kalian coba sendiri di komputer kalian. Kayak gitu. Nggak enak suaranya, kita akan coba lagi. Ini. Oke. Aplikasi ini akan membunyikan suara apa ya? Suara ketikan keyboard seakan-akan kalian mengetik menggunakan keyboard mechanical gitu. Seakan-akan ya kan. Terus apalagi? Kayak bikin kalimat. Di dalam aplikasi Max Vibes ini terdapat cukup banyak terdapat beberapa efek suara keyboard yang bisa kalian pilih gitu. Contohnya saat ini kalian mendengar suara keyboard Tobre
hybrid PBT keycaps. Asli aku buta banget soal keyboard mechanical itu ya. Jadi nggak ngerti amat gitu sama keyboard, soalnya belum pernah punya dan belum pernah modifikasi kan gitu kan. Aku kalau lihat di YouTube kalau ada orang bikin mechanical keyboard kan kayak modifikasi sendiri, keycapnya beli sendiri, bahkan apa itu ya, apa sih yang warna-warna itu loh, warna-warna yang bisa bikin klik, punyanya kliki, terus belinya apa gitu. Aduh. Oke, lanjut lagi. Kalian juga bisa membuat efek atau suara keyboard kalian sendiri menggunakan editor audio. Lihat saja caranya di website matchvibes.com gitu ya. Jadi misalnya, saya nggak suka nih keyboardnya kayak gini, coba bisa ndak sih bikin suara keyboard kita sendiri gitu ya kan. Misalnya kalian punya keyboard mahal gitu, kemudian kalian juga punya mic buat rekam ketikan kalian gitu, kalian bisa juga kok membuat suara keyboard kalian sendiri gitu. Tutorialnya bisa diakses di website Matchvibes. Mudah banget kok membuat efek suaranya, asal kalian sudah punya audio dari rekaman suara keyboard kalian kayak gitu. Oke. Jadi apa sih, kayak aku heran juga kan, keyboard mechanical kok sampai mahal banget kayak gitu kan, macam-macam. Ada bahkan custom keycapsnya, custom loh, bahkan bisa digambar nama sendiri kayak gitu. Contohnya PewDiePie kan punya merchnya yang keycap itu, yang di tombol escape. Terus apalagi banyak kok pengrajin di Indonesia juga banyak bikin kayak gitu. Pas aku browsing ya. Terus di online ada yang murah itu, ada 300 ribuan juga ada mechanical keyboard. Cuma ya nggak tahu kualitasnya kayak gimana. Mungkin kalian punya saran kalau ada keyboard mechanical yang murah-murah tapi worth it. Maksudnya value-nya dapat gitu, maksud dengan harga segitu worth it lah beli kayak gitu. Nggak buang-buang uang gitu untuk merasakan mechanical keyboard gitu. Kalian kasih saran deh, tulis di kolom komentar gitu. Soalnya pengen nyobain juga, tapi ya nggak mau yang mahal juga ya kan, yang biasa-biasa aja. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. Semoga kalian suka. Kalian suka. Dan kalau bisa dicoba sendiri. Next. Websnya. Dan terakhir, jangan lupa subscribe ke channel Holistic dan K Tutorial, dan juga nyalakan loncengnya biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari channelku ya, bukan channel kami karena masih sendiri. Oke, sampai jumpa. Dadah. Ini salah ya, nggak gitu juga sih bikin skrip, nggak pernah bikin skrip soalnya, sekarang dulu sih bikin. Oke, dadah.